Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat datang kepada channel saya. Terima kasih kepada anda yang masih menyokong dan juga teman-teman saya yang daripada Brunei, Indonesia, Malaysia, Sabah, Sarawak. Okay, hari ini kita refresh sikit pasal swap zone. Benda ni simple dan FMCBR ada cara tersendiri untuk mencari swap zone yang berkualiti lah. Okay, so untuk itu kalau ni ini adalah file yang telah pun saya buat berkenaan dengan SOP musang swap zone. Kalau kita tengok di sini ada sedikit file yang telah dibuat khususnya contoh-contoh pada pair. Baik, sebenarnya kalau dilihat apakah itu swap zone sebenarnya dalam FMCBR, ini adalah SOP yang telah pun diberi kepada student lah. Alright, now SOP untuk swap zone ni dia mudah saja. Yang pertamanya, satu-satu zone itu wajib test untuk pertama kali. Kerana apa? Kerana untuk mewujudkan zone support atau SNR. So bila dia dah test tu maka akan wujudlah zone tu. Kalau dia break begitu saja maksudnya di situ kosong. Tidak ada apa-apa. Okay, bila test tu kita nak. Bila dia test, first time dia test tu kita nak. So kemudian wajib berlaku breakout. Dia paling bagus ni adalah yang kedua wajib berlaku breakout. Paling bagus yang kuat dan panjang. Pasal apa? Pasal di situ kita boleh lihat momentum yang kuat. Dan cara kita marking adalah daripada close body to shadow ya. Close body nanti kita tengok macam mana. So ini adalah jenis-jenis swap zone. Pertamanya adalah head and shoulder. Alright, kalau kita refer kepada SOP ni 1, 2, 3 ni, yang pertama sekali di sini ada resistance. Di sini ada breakout. So pertamanya dia wajib ada test lah. Okay, ada test, kemudian dia ada breakout, dan yang ketiga dia wajib ada retest di area sini. Okay, yang kedua pula dia ada satu register, dia test dulu, dia tunjuk bahawasanya di sini ada zone yang kuat, kemudian ada berlaku breakout dan kita akan masuk. Ini juga sama, double support, di sini ada dua support. Dia dah test satu, dia test menunjukkan bahawasanya zone ni wujud, kemudian breakout dan kita akan masuk di sini. Dan di sini juga sama, kalau ini head and shoulder, ini adalah inverted. Nah, kalau swap zone fail, let's say kata dia fail, di sini ada satu register, kemudian dia test, kemudian bila kita nak buy tu dia berlaku breakout. Okay, kita nak buy kat sini, tiba-tiba dia break juga, so kita akan ambil satu lagi di area sini. So masih zone tu masih lagi valid. Okay, now ini adalah SOP yang wajib untuk FMCBR. Kalau kita tengok contoh di sini, di sini kalau kita tengok ada satu breakout yang kuat, strong breakout. So di mana swap zone dia, ni pun ada satu lagi strong breakout di mana swap zone dia. Pertama sekali kita kena ingat bahawasanya dia wajib ada support resistance dan juga dia telah pun ditest. So kita tengok di manakah dia punya tempat dia. So kalau kita tengok di sini, di sebahagian sini, bahagian atas ini, okay, di sini tidak pernah ada test. So bila tidak pernah ada test, kita tak boleh tanda di sini. The real test berada di sini. Sini ada satu support resistance daripada sini lagi, alright, dah ada register, dia breakout, kemudian dia test. So di test zone ni memang kuat lah. Zone ni telah ditest lebih dahulu dan memberitahu kita zone ni wujud. So kita kena hati-hati. Bila ada satu breakout, very strong breakout, kita ambil balik zone ini dan kita akan ambil buy di area sini. So ini adalah kita punya benchmark. Kalau dia bolos, kita cut loss, kita tukar. So kita tak mensia-siakan peluang di kawasan test zone ni. Kalau dia bolos, dari test balik kita set. Alright, begitu juga di sini ada satu register, di sini ada satu register test. So marketnya ada register, dia datang test dulu. So dia beritahu ini adalah kuat. Kalau tak kuat, dia tak boleh test. Kalau tak, di sini ada tembus, tiba-tiba dia turun. Tiba-tiba dia naik balik dengan very strong, berlaku breakout, kita ambil balik kawasan ini as a buy mode. Alright, kita ikut semua yang SOP ni. Kita ikut semua yang SOP di situ. So kalau kita tengok di sini, kita ada support. Di support ni dia pernah test.
Bila dia pernah test, dia memberitahu kita zone ini kuat. So jangan main-main dengan zone ini. So dia naik balik. Dia kumpul kekuatan, momentum datang, pecah. So kita akan datang balik di same zone, kita akan entry di area sini. Right, kita akan tengok strong breakout, kita akan cari alert di mana, cari di mana dia break. So bila dia break saja, kita test balik tengok ada tak dia buat double. Test dengan resistance terdahulu. Alright. So kita tengok lagi di GA ni. Kenapa kita tidak ambil kawasan sini? Satunya kerana di sini tidak mempunyai support and resistance lah. Ini tidak ada dan tidak ada significant test. Tetapi di sini dia pernah test. Right? Dia pernah test dulu di area sini menunjukkan ini kuat lah. Bila dia kuat, dia breakout dengan kuat, kita akan masuk di kawasan entry bila dia datang di test. So ini adalah kita punya hasil. Senang saja untuk trade dengan menggunakan swap zone cara FMCBR. Tengok di sini ya, ini ada support. Dan test support, bila test support akan wujudlah swap tu. Dia beritahu zone ni kuat. Jadi pada breakout, very kuat, very strong breakout. So kita akan ambil balik di kawasan sini untuk sell entry. Kemudian kita cuba pula untuk sell di sini, tapi swap zone ini fail. Fail, kita akan masuk balik di area sini, kita marking zone ini valid untuk tukar daripada sell kepada buy di kawasan sini. So kalau kita tengok balik bila mana swap zone fail, dia adalah di area sini, seperti inilah. Right, seperti ini. Alright. Okay, kita tengok lagi contoh lain. Ini dah tengok ya. Alright, ini pun sama, tapi zone ini agak besar lah di sebelah kiri ni. Zone ni agak besar. Alright, zone ni agak besar. Dia test, dia breakout, break kuat, dia masuk balik kawasan zone entry di area sini. Alright, di kawasan kiri. Ini lebih kepada head and shoulder. Alright, kita tengok balik. Alright, now tengok di sini ya. Ini ada support dahulu. Dan support ni kelas test. Bila test ini kita kena hati-hati. Menunjukkan zone yang agak kuat. So bila zone ini agak kuat, ya, di sini berlaku breakout. Berlaku breakout. Dan di sebelah atas ini pula, saya tak marking ya. Sebelah atas ini pula, dia beritahu kita kawasan zone head and shoulder di area sini. Alright. Breakout, test di kawasan sini. Di sini bila dia break, kita akan masuk exactly di kawasan yang kita telah marking. Sell turun. Tak lepas, sell lagi. Tak lepas, sell lagi. Tak lepas, sell lagi. So, bila terlalu banyak sangat, sometime satu hari dia akan break lah. Bila dia break, nampak dia break pump. Dia break kawasan zone yang telah pun ditest banyak kali ni. Alright, mulanya dia test di sini. So, sekarang dia test banyak kali. So kita akan ambil entry di area sini dan juga di area sini. Same area kita akan ambil. So SL kita pun kecil. Kalau dia bolos, bolos lah. Like buat SL bawah inilah. Kalau close below, tak ada masalah. Okay. Sebab bila dia close, kita akan masuk balik di zone ni untuk ambil sell. Dan kalau dia break, kita akan masuk balik di sini untuk ambil sell. Okay, the same pattern lagi, kita akan selalu mencari ada satu breakout yang kuat di Shiolet, ada, memang kita tak masuk lah, mungkin orang kata masuk di area sini dan sebagainya. Tak apa, tak ada masalah. Kita nak cari US dollar kan. So di sini ada support terdahulu, yang shadow ni datang test. So ini adalah double support lah, satu support, dua support. Dan kita tunggu double support tadi ada di double support ada di mana? Double support ada di area di sini. So now kalau kita tengok balik di sini dia breakout, kita akan masuk exactly di kawasan swap zone di area sini. Okay, very easy. So di sini juga ada. Di sini juga ada swap zone dia ya. Di mana? Cari di kawasan breakout ya. Kalau cari di kawasan breakout. Dah. Nanti saya tunjukkan. Okay, this is very easy ya. Sebenarnya dia memang mudah sekali. Yang pertama, kalau kita lihat di sini, okay, ada satu support di sini
dia break, membuat inverted head and shoulder, dia naik balik. So di sini banyak kali test lah di kawasan support ni, dah banyak kali test, tiba dia break out. So kita akan tunggu dia akan close di below di sini untuk ambil sell. Tapi dia break out, once dia break out je kita terus ambil buy. So kita akan buy as long as berada di atas sini. Sepatutnya buy swap zone lah, tapi dia breakout low, kita tukar kita punya posisi, terus kita ambil sell. Dia datang balik, zone sini masih valid selagi mana tidak ada yang break atas. Tidak ada break atas, masih lagi sell. So di sini juga ada, di sini ada satu zone ya, di sini ada satu support, di sini yang biru hijau ni ada test, kemudian breakout, dan kita akan retest di area sini untuk sell. Ini adalah satu lagi double support, ada satu support, dia ada breakout, kita akan ambil sell di area support and resistance. Tengok cara saya marking itu daripada body terendah kepada shadow yang terendah. Kalau siapa yang nak ambil di shadow memang bagus lah. Alright, test zone support swap zone, kita tengok di sini ada satu resistance, di sini adalah test zone. So bila dia test zone di sini memberitahu bahawasanya support ni kuat, kemudian dia breakout, pada datang kita buy, tapi market tak pergi jauh walaupun kita masih dalam situasi profit. Tambah dia test lagi sekali, tiba-tiba dia berlaku breakout. Once dia berlaku breakout, dia berhenti di area sini, kita akan ambil sell di area support di sini, dia resistance di area sini. Okay, kita akan ambil sell exactly, kita boleh dapat puncak di area sini lah. Now, di sini ada satu support, ini dah jadi satu test zone yang tadi lah, sebab dia berhenti kat sini, naik kat sini. Tiba-tiba zone ini juga dah jadi breakout zone. Bila berlaku breakout zone saja, kita boleh ambil sell di area sini, dan sekali lagi di sini kalau market datang, kita boleh juga ambil sell selagi mana zone ini tidak bolos. Alright, ini adalah head and shoulders yang mana yang saya beritahu tadi. Alright, ada satu resistance di area sini, dia breakout, kemudian dia turun balik, dia test, dan dia ada entry di area sini. Dia senang, head and shoulder memang mudah. Okay, now tengok di sini very good drawing yang saya buat. Kalau kita tengok di area sini, di sini ada satu resistance, di sini ada satu test. So whenever dia breakout, di sini wajib ambil buy lah. Bila kita ambil buy, tiba-tiba kita dah profit, tiba-tiba dia bolos pump. Jangan risau, jangan takut, jangan rasa kalau kena bolos tak ada masalah. So kita akan revenge balik di area sini. Alright, kita akan revenge balik di area sini. Kalau kita dah ambil buy, terkena SL, dia bolos, kita ambil buy, sell balik di area yang sama. Jangan ubahlah di area yang sama, terdapat di pucuk-pucuk lah. Dan di sini kalau kita tengok, dia dah berhenti di sini, dia buat satu resistance di sini, dia berhenti, dia pullback buat resistance, dia turun. Bila dia turun, dia test Bila dia turun, dia ambil satu testing di area sini. Alright, dia ambil testing di area sini, dia turun balik. So maksud kata di area sini masih lagi dalam situasi sell mode, kerana apa? Dia tak break lah. Tiba-tiba dia berlaku breakout, dan baru kita tukar kepada buy lah. Bila kita buy, kita boleh nampak market ni naik ke atas. Alright. Now, ini adalah register. Alright, dia breakout register, kita nak buy, tapi dia test, kemudian dia breakout balik di area sini. Ini adalah kawasan sell kita. Alright, ini kawasan sell kita, dia buat satu support, kemudian dia naik, kemudian dia breakout support. Bila dia breakout support, dia naik balik, the first thing is dia testing. Ada shadow ya, dia test balik zone ini, beritahu dia kuat, dia buat tendang, buat shooting star, kemudian dia breakout. Bila dia breakout, yang ini wajib untuk ambil buy. So di sini ada satu resistance, di sini ada satu resistance, kita tunggu saja berlaku breakout, dan kita akan ambil buy di area sini. Alright, ini juga ada satu lagi drawing yang menarik. Kalau kita tengok di area sini,
Di sini market ini kalau kita tengok di sini dia buat satu high, kemudian dia turun dia meninggalkan satu support, kemudian dia break resistance kepala ni tadi. So kita boleh ambil buy di area sini. Naik tak hit paling atas, tiba-tiba dia break low. Bila dia break low, sebab di sini sudah ada test tadi ya, di sini sudah ada test, maka di sini bolehlah kita mengambil keputusan sell di same area. Sini juga ada support, ini ada test, ini ada breakout, kita akan ambil di same area untuk sell. Alright. Now, di sini ada satu support, di sini ada satu test, breakout, kita akan entry di area sini. Alright. Kemudian dia berlaku breakout ke atas, dan of course kita mengambil keputusan buy lah. Ambil buy, kemudian di sini ada support, di sini ada test, sini ada breakout, ini adalah jenis fill lah. Patutnya kita sell di sini sesuai dengan swap zone sell. Tiba-tiba dia naik atas dan dia retest balik ke kawasan yang kita marking. So kita tidak ubah kawasan marking kita, masih sama lagi, kita gunakan situasi yang sama. Di sini juga sama, kalau kita lihat di sini ada satu support, ada test, breakout low. Bila dia break saja, kita ambil di sini entry, kita boleh makan di sini. Tiba-tiba kita kata okay, market ni naik, aku nak sell di sini. Dan maybe kita kena SL di area sini dan tunggu balik dia datang di sini untuk ambil keputusan buy. Okay, di sini ada satu resistance, alright. Di sini ada satu test resistance, so show that resistance ni kuat. Tiba-tiba dia ada strong break ke atas, so kita ingin mengambil keputusan buy tapi kita fail sebab dia close di bawah. So the same zone kita tukar kepada sell. Okay. Semasa dia turun, dia buat satu support di area sini, dia naik balik, dia turun as a test zone ni, alright. Kemudian dia pick up balik atas, kemudian dia breakout, kita akan ambil the same zone untuk ambil posisi sell. So di sini juga sama, kalau kita lihat di sini dia ada resistance, breakout, test, breakout, kemudian another retest di area sini. So nampak dia turun lah. Alright. Ini juga very good example. Di sini kalau kita tengok ada support, di sini ada test support ni, dia test support ni, bila dia test lahirkan swap zone, so jangan main-main. Bila test gagal, dia beritahu kita ini adalah kuat, dia naik balik dan ada strong resistance, strong breakout. Bila strong breakout saja the same area, kita ambil as a zone sell di area sini. Kita akan ambil the zone sell di area sini. So saya harapkan anda semua dapat untuk membuat latihan dan juga lihat atau cari mengikut SOP Musang. InsyaAllah anda akan dapati mudah untuk trade dan tidak perlu gelabah untuk mencari signal. Okey, itu saja. Salam sayang dari saya. Jumpa lagi nanti. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.